Tuni ha phat kichai ni. Ka program ho jouse kichai nunga jong phat chomkhat nangma vahchoi khom a hung lengkhom ding kahiuvin. Hitabang phat ho neipeh jeh in kipana min theng kathangvah in ahi. Phat chomkhat kahung kimanchah ding jong hi Pathen, keiho deilam hilou a nangma deilam, chule nangma kipah tah a vahchoi khomna, nangma loupina kamudoh be nau, nanga kipana kanei be cheh nau hina thei dinga, kahinsun u pah thei dingu, Satan thilbol theina kalungthim uva hung kilang thei ho le thil phalou ho, eisukboi thei ding ho a kona neiven uva, kabonchauva nanga kona kipana dihtah chu neipeh uva, neiumpi diu ngaicha, eingailu a hing jing ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Lam ding o, ading doh masa sa lam de, pate mi thum, nute mi thum hi ding ahi. Lamkai chen thum le khat vei kahung lam diu ahi. Choir ho, choir nunga thum toh keiho chen thum kahung lam khom diu ahi. Gollhang thum, nungah thum. Hung ding ta lei vo, la kipan masangin. Nungah thum, gollhang thum, nungah thum, nungah thum. nute thum, hung dingdoh tauvo. Jachailhen 31 vang eipe diuvin vana vai ahom kit tai. e. Ale, koi loi kikhen diu tam? Koi loi nom nai poi kikhen ding. Tua, koi lam ding mipi langa kona, nungah gollhang train an phai. Lam ding um nam? Um lou. Um am? Lamkai thah ho le lamkai lui ho chu kikhut khelna nung jongle jing le kihet cheh u hitin, alui ho hin, thah ho hin office muna pung 9 le kisuto ding. Pung 9 chu phana mo le pung 9 le kisukim soh kei ute ti chu hung sei in tin, abana auditor athah teni jong chu, athah kilhengdoh teni jong chu kihetto to ma hung pang ding tina kahin nei. Tuin tin hiche taona, lengkhom kichaina taona kiman jou tin le langa khu flag dehoisting umna lai hin na, flag lui lha nailou hin. Jing jo le, tu jana lui lha lou kita. Oh, chuti le, jingkah le lui lha lui hita hin. Koima chai chi doh thei lou diu dan ahi. Na, taona nei u tina. Kikhel ti neilou, hin ju vanam kapa nachate ho nei lungset uvin. Kum 17 Gambih Conference ho Pakai. Hinna ho nangma in damsel a Pakai, kataona teu ho nei sanpeh uva. Akipat apat kichaina chan boina kisuhnoh phatna imacha umlou hela. Tujan achaini jana jong ho Pakai kipah thanom a nachate ho navahchoi lah a kalenkhom thei jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Program kaman sung uva hepa, khat le khat kakihet khel khah nau um jongle lungset tah in nei ngaidam uvin lang. Nachate ho hepa nangma in lungset tah in o Pakai, khat cheh lungthim a kona nei lah mangpeh uva, thilpha, apha, anom ho hi nangma in nei khumpi jing uva. Hiche lai muna Pakai nangma hung kilhadoh teng u jongle nangma in lhagao a nei pui jing uva. Kipah thanom a hiphat ho hi o Pakai kaman kit uva. Tuna kalenkhom pau hi o Pakai, nikho khat teng le hepa nangman hitobang a hi navahchoi la sakhom a kalenkhom nadiu hi galdoh tuma thanom tah a hi o Pakai, nathu nala a hi o Pakai kimangcha jing dinga napanpina kahin thum in ahi. Lungset tah in nachate hon kabol khel u, kasei khel u, kasahdoh um le lungset tah in nei ngaidam diu, nangaidamna kahin thum in ahi. Hiche lai muna kona kahung kilhadoh teng u jongle nangma in kajan lupnauva Pakai nangma in nalhagao in nei umpi kit uvin lang. Khat cheh hi o Pakai damna nei pui uvin lang, nei veng jing uvin lang, jingkah kho ahoi damsel a kamu kit uva. Nachaten jong o Pakai ponlap hi kakhai lha kit uva Pakai, kipa thuna anga kalut theina diuvin kabonchauva hin o Pakai nalhagao in nei umpi uvin lang, damna nei pe jing tan tia hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen.